Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bái bála asó buli. Ar hotá beci lamba no goijjó. Yián to ekkán video clip di diya. 5, 6 minit 6 sekend. Video clip yián online maze dure de hoddinor. Añí ekkán gat dura aram nai. Ekkán to beci sóiyi no buli re. Dabe ecót bera óiye, yián to ekkán busy accílam, data hotá no loi. Toi onorare yián buzái di no fari. Toi ere zonno uggwá Borma ziba hotá hoiye de hora, iba uggwá siyasotor uggwá maher hoilé mana za. Beci cúndoijja ekkán. Ibaye hotá hoiye kiyór uore, military ye Rohingya 1,80,000 ore wafes nitibo hoiye de yiánor mutallek. Ar dhatu Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijje de yiánor mutallek. Ite ze hotágin hoiye, in fura Rohingya koumottú yó fúna forede hotá, ar fura duniyaittú yó hotá in fúniyore de asé, amol gora forede hotá. Moge ar de military dormiyanor maze de asé ziba, ehón de asé fight sol. Military ókkole Arkanore eri di giyé goi, Mogore eri di giyé goi, lorai goijje de no, eri di giyé goi. Te asé Min Aung Hlaing iba ziba uggwá plan loiye, itar moksod ki? Mog bagire loiyore ite ki goribolla saádde? Yián clear itar hotáttu buza. Añí beci lamba no zai bái, endilla buzai dibolla baicca baicca gori Allah modol. Ite foila cúrur maze hoódde, Rohingya ókkol zin Bangladecor maze táki giyé goi de héttu 8 lak Rohingyare de asé yar age military hókumot accíl diya, military hókumot loi Bangladec loi repatriation gora bolla buli hotábattá sollil, list dil 8 lakor. Héttu 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyore military wada goijje hoçé. Thailandor maze zennúa boithok óiye, héçe Bangladecor yai idamada Doctor Yunus sáb loi adde Bormar nainjai uinji, ar du uinji diyan ham itottú. U Than Sui hoódde ibar loi, Doctor Yunus sáb loi dol ói dóre Thailandor maze hotá yián hoiye military ye 1,80,000 Rohingyare de asé repatriation goribo, wafes gorí loibo, en hoiyore de asé hotábattá hoiye wada goijje. Honnin 8 lakottú basiyore 1,80 Rohingyare military wafes dibo hoiyore wada goijje. Toi ite hoódde hondilla? Military ye zin 1,80,000 wafes nibo hoó, tóile ei military in Rohingyare de asé cúruttu loti 2016, 17, 18 óite de asé ite haçi mari Rohingyare genocide gori. Tarare e gór furai dibo laiye, haitté, maijje, rape goijje, maiyafuaindore gura. In bout zin añára hámica hoi eriya. Endilla gori zulum gori baade de asé Rohingyare Bangladecor maze duñrai. Hé Rohingyare abbar aníballa buli ite dhoilla bodhoilla commission ókkol banai yar age. Tarar hókumot accíl, military hókumot accíl de. Repatriation goraiballa buli ite dhoilla bodhoilla plan ókkol banai, di feraiye, agor itte 8 lak Rohingya de asé list loiye, héttu de asé, no niza. Te edukkún ite, batfari in gori baade yó aijja amottu de asé, Thailandor maze boithok óiye de Doctor Yunus sáb loi dehá óiye de asé, 1,80,000 Rohingyare Rohingya hoiyore nibo hoiyore ite wada goijje en hoór. Tóile ite yián hoónor tar moksod ki, tar erada ki? Yiánore ite clear gori hoi fúnaiyum. Ite hotá hoódde in luwa zade hotá bái en. Añára eçe hámica hoi, Thailandor maze boithok óiye de maze Borma hókumot loi de asé, Doctor Yunus sáb loi dehá, hé, Borma hókumot de asé, 1,80,000 Rohingyare wafes dibo hoiye, añára eçe bout zone Doctor Yunus sábore galali goródde in dekír fúni táu. Buzón né? In military hókumote hon plan loi hoiye de, tar erada ki? Tar moksod ki? Yiánore ibe clear gori hoi de. Ite hoódde military hókumote edún zulum gori baade yó Rohingyare de asé wafes no niza. Ehón amottu hé military ye. Tar hókumot nai, ehón Arkanor maze Moge kobza. Ehón Arkanor maze Moge kobza gori félaiye. Tóile ehón ziba ite hotá hoiye, 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiye. Tóile Arkanor mosola inore de asé ziyán tar matá uore uiththó, yián de asé Mogor matá uore tuli diyé de. Mog bagir matá uore ite fúnza yián tuli diyé de. Hotá buzón né? Itar moksod yián loiyore hotá yián ite hoiye de. Tóile yián amottu buza foredde. Kiyólla itar Mog bagir matá uore Rohingyar mosola matá uore musibot ki? Yián añárattú buza foredde. Ite hoito saádde, military hókumote de asé Rohingyare genocide goijje de Rohingyare, military ye haitté maijje de Rohingyare, repatriation gorabe hoiyore no niza diyo Rohingya. Tóile ehón Arkanottu tar hókumot uçí giyé goi, Mogor hókumot. Tóile Rohingya zin zaibo hoór, Rohingya zaibolla toiyar óiye. Hoódde 1,80,000 kiyólla, añára hoódde bekkún zaibolla sair. En hoór Rohingya de asé, safety security loiyore de asé, zaibolla buli toiyar ehón. Tóile ite aijja, foila onuzai aijja aiyore kiyólla, 1,80,000 Rohingyare nibolla hoór. Yiánor moksod óilde, Arkanor mosolar ziyán de asé ekkán dhoóñr musibot asé, yián Arkanor Mog bagi ókkolor matár uore tuli diyore, ite yiánottu hári zaibolla saádde. Buzón né? Yiánottu ekkán sual uçá, baicca gori onorare hoi. Military hókumote óite Aung San Suu Kyi óite Rohingyare wafes zaibolla buli hotobar commission banaiyore di felail. Haji U Eling ore, Aung San Suu Kyi di felail de asé, Haji U Eling ore di felail de asé. Yar baade asé Doctor U Mya re di felail de hobar asé, onora deikko. Tar baade Rohingyare no niza. Buzón né? No niza. Toi Rohingya ite asé safety sára no za. Rohingyar hók sára Rohingya no lore. Hotá buzón né? Edin gorí baade yó Íte Rohingyare no niza. Rohingya hoi mani no niza. Rohingya hoi mani no niza de yián fisé ekkán mani asé. Yián ki zano ni? Aung San Suu Kyi dua yar age hoil de asé, Rohingyare añára tuáñra nize faijjum. Lekin Rohingyare Rohingya hoi no. Rohingya ye Bangali yo no. Aung San Suu Kyi ekkán nam dir, Arkanor Musolman en hoi. Yián or maze udda Mok ókkol naraz. Arkanor Musolman en hoile Aung San Suu Kyi yián olla buli Mok ókkol naraz. Tóile Rohingyare Rohingya hoire manibálla military re mana goredde, hé, fosad goijje de íba honnúa? Mok. Moge Rohingyare Rohingya hoi mainte no de yián, ítarar hotáttu clear. Military hotáttu no clear. Ta Aung San Suu Kyi ye zettót maze hotá yián hoiyé, Rohingya no maniyum, Rohingya hoi no, Arkanor Muslim en hoil de yián maze udda, Moge abas tuil de yián maze Aung San Suu Kyi ye zuab dil de. Nengyan de gare, hoódde añáttu ပြည်သူလူထုရဲ့ သန္တာကို လေးစားရမယ်။ Arkanor ပြည်သူလူထုရဲ့ သန္တာကို လေးစားရမယ်၊ ကြည့်ရမယ်။ En hoi, yián mani, hoódde añáttu Rohingyare Rohingya hoi ainte, añár Arkanor maze asé de Mok ókkolor, ítarar dilo añáttu saá foribo, ítarar abas añáttu fúna foribo, ítarar abasore añáttu izzot gora foribo. Tar mani, Moge Rohingyare Rohingya hoi gosito no de de. Buijjó ni? Yián añí onorare fúnni de, yián mazottu gele buzái dilam. Tóile ehón military asé, ei zinis yián Mog bagir uore tuli der. E mottá aiyé de Mogor sual. Tóile Mogottu yad asé, hotá yián fúniyore matá hoórani foida óibo. Ita hoódde. Military hókumote ziyán hotá hoiyé, Mogottu yián Mogor matá maze cokkor ai zaibo, yián Mog bagi ókkolottu kiyólla, yián ekkán dhoóñr musibot, Mogor matá uore tuli de military hókumote. Ar ekta hotá saile, Mog, e military lorai goijjé de no. Rohingyar mosola yián to beci dhoóñr mosola ói giyé, Rohingyar genocide goijjé. Tóile Min Aung Hlaing ottu fúñsa ói giyé goi, musibot yián Mogor uore tulibálla saádde. Yián añí buzái dile onora buziba. Tóile íte aijja de asé, Mogor matá uore yián dhili de Mogottu cokkor iín buziyore, matá maze cokkor ai zaibo goi. Ítara hotá hoilde buzón né? Tóile Rohingyare ziín 1,80,000 nibo hoór, íte de asé, mosola yián tar de hókumot nai, military hókumot de ehón Arkanor maze nai. Mosola kúla tamáttu dile háre diya foré, Mogore diya foré. Tóile Mogore de óile, Mogottu zodi Moge no lodde óile, duniyai Mogore pressure dibo. Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi no lodde óile, Mogor uore pressure dibo, ze pressure mani uitare diye, military hókumotore diye, buijjó né? Buijjó né? Military hókumotore yián diye ar íte asé Rohingya, Arkanor át diyore asé gorí Mogore di giyói. E Min Aung Hlaing e hoçé hoçé plan ókkol saiyé. Buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi mana foredde tolla, asé gorí musibot tán Mogor uore tuli di íte de. Tóile e mottó Mogottu kengora forer? Rohingyare Rohingya hoi gosa no forer. Zodi Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, duniyar maze, mani Arkanor maze oin dórai diye félaibo. Min Aung Hlaing e de asé oin dórai diye diye hoódde. Buijjó né? Mog bagir matá maze oin dórai diye diye hoódde. Buijjó né? Tóile Mogor, aiyé de Mogor, Mog bagir mosola. Mog bagire zodi, Mog bagi zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, buijjó né? Tóile Mogor ziín party ókkol asé, foila cúrur maze ítara naraz. Ar Rohingya hoi, Rohingyare Rohingya hoi zodi Mog bagi loi zai no faredde óile duniyai dhoóñr dhoóñr pressure ókkol dibo Mogore. Ziyán military dil. Military diya foitto pressure yián Mog bagire dibo. Duniyai de asé, kúla tamaka de asé, nengyan taka Mogor bagir hélaf ói zaibo goi. Hás gorí Mogor party ókkol uddúa Rohingyare Rohingya hoi manedde óile Min Aung Hlaing or hélaf party ókkol uçí zaibo goi. Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Hotá buzón né, hotá indi lodde. Buzón né? Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Tóile Rohingya yó de asé hók sára no za. Rohingya hoódde añáráre safety security diya foribo, añáráre bana elaka, 1,80,000 kella. Zedún asé añára bekkún zaiyum boi. Añáráre safety edde security diya foribo, añárar zagat añáráre gór diya foribo. Tóile añárar mani dhent wakuye magi de Rohingya ókkol dhent wakuye mani iín bekkún ítarar hók ítarare diya foribo. Buijjó né? Ítara magi de demand ziín raikké iín maniyóre niza foribo Mog batti. Zodi maniyóre niza de óile foila cúrur maze sual. Rohingyare Rohingya hoi niza foribo. Rohingyar fise zedún hók ókkol asé, ín bekkún diya foribo. Tará ziín hárai loiye, ín bekkún diya foribo. Ziín military hókumote diya foitto, híin ehón Mog bagittu diya forer. Ehón kobza hár? Arkanor zominot Mog bagir kobza. Tóile musibot híin bekkún Mog bagir fiçor uore uçibo. Tóile Mog bagi, tarár Mog party ókkol, Mog ókkol, ítara Mog bagir hélaf ói zaibo goi. Kiyólla, yar age abas íba uiththíl. Aung San Suu Kyi rokto maze, zetó maze, Rohingya ókkolore wafes nizaibálla buli repatriation goraibálla din commission ókkol di felail. Onora deikkó, Haji U Elun sáb, Doctor U Mya ye hobbar aiccí, no niza. Rohingyare Rohingya hoi niza foredde tolla, Rohingya demand ókkol dóijje de inore fura no goredde tolla. Rohingya no za, ite nizai no fare. Tóile ite ar ekta ottu plan goilló de, hé, musibot tán Mog bagir uore tuli di, ite Arkan sári de goi. Buijjó né? Te hé Rohingyare zodi añáttu Mog bagi ókkol loi zai de óile, ze Moge Rohingyare Rohingya hoi inkar goijje, ya, Phimar Neng zodi Rohingyare Rohingya hoi manedde óile, Tar kélaf tar koum uçí zaibói goi, Mogor party ókkol uçí zaibói goi, tar hátiyar dóijje partyr bútottu tar kélaf ói zaibói. Tóile musibot keén óiye? Arkanor zominor maze Min Aung Hlaing oin dórai di giyé fán óiye goi. Tóile yá ekkán mosola. Ar dhákottu Min Aung Hlaing e hotá yián beci muhim hotá yá. Ar dhákottu Rohingyar mosola yián Mog bagir uore tuli di íte dóri daiye goi. Ehón zin Min Aung Hlaing e guri aiyér Cinare hátot loi. Hotá yián ide muhim hotá. Cinare hátot loi zin guri aiyér. Hás gorí cempiyon Lacur maze. Lacure hátiyar dóijje de tonzim ókkole loi félail. Furafuri kobza gorí félail. Édinnar hotá yá. Kobza gorí baade Min Aung Hlaing e Cinat dóra gorí baade. Ebbe édinne ruza, ruzar maze noile ruzar baade yá. Cinaye de asé, hátiyar dóri kobza gorí loi félail de party inore tuáñrattú zogói, yián zodi military di zogói. Ehón Lacur maze military ambar goillói. Hátiyar dóri ore tará guli fúçaiyóre zin de asé lorai gorí tará azad goijjíl. Tará mosjid inot de asé forók giyé goi. Tarár mehénot forók giyé goi. Military diyóre zagói foijjé. Ehón Lacur maze military goillé ulda. Tar modot loi, Cinar modot loi. Ar ekta to India. Hotá buzón né? Cinar modot loi Lacur maze de bagi ókkol kobza gorí aine fare military goillé goi. Tóile ehón Arkanor maze yó e Rohingyar mosola yián Mogor uore tuli di, Mog bagire tarár mogot diyóre tobah de borbad gorai, duniyar pecár di Mog baginore duñrai, ó zendilla Lacure military Cina diyóre kobza goijjé, abbar ulda Arkanore yó Cina óite India diyóre Mog baginore duñrai, duniyar pecár di duñrai, óde óde military ye óde óde Arkanore de asé asanir sáte kobza gorí félaibo de, endilla ekkán step, endilla ekkán plan Min Aung Hlaing loiyé de en hoódde. Hotá buijjó né mor báiyain? Iín bicí buzíbar hotá. Íte hoiyé de hotá mozin. Mog bagir, iín Mog bagi ye de asé, Mog bagir matár maze cokkor ai zaibói de. Mog bagi tobah de borbad óibo de, hone goríbo de? Military no goríbo, oinno honikka no goríbo. Moge Mogore goríbo de. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoiyóre no mane de óde de Moge. Aung San Suu Kyi hotá yián hoil de, añáttu piyezi ludur senda saá foribó, Arkanor yián hoil de, Mogor senda, Mogor erada saá foribó hoiyé de. Moge de Rohingya Rohingya hoi no mane. Mane Aung San Suu Kyi Arkanor Musolmane hoil de yián maze de Mog naraz. Emoto zodi Tun Myat Naing e Rohingyare Rohingya hoi zodi repatriation gorá de óile, tar Mog party ókkol tar loi kélaf ói zaibói goi. Héto maze tar ki hálot óibo? Ar ekta to Rohingya hók sára no za. Rohingya foila cúrur maze Rohingya foila cúrur demand añára Rohingya koumore Rohingya hoi ziyán hók hárile yián añára diya foribó. Tóile no de tóile duniyai pecár dibo. Mog bagire pecár dibo, ziyán military pecár diya óite, yá Mog bagire pecár dibo duniyai, te yá Mog bagi hoçé zaibo? Tar bútottu, Mogor bútottu